No, ë kueth. We drop our money. Ë wɛ̈t ë bɛ̈n ke very. Take a look of it. Is it proper? Come on. Ë wɛ̈t ë bɛ̈n bɛ̈n ke koor. Receiving. Is it not receiving? You receiving? It is very fun. Moi, moi. Drop it.